Momanyi oyio ogotumanyia buna ase ekaunti ya Nyamira ekerogo ki'obogoimen rep nigo kogenderete kong'usa omong'uso korwa ase abarwaneri ao ao ase rituko ria rera Anne Nyakerari oyio okorigia ekerogo ki'obogoimen rep korwa ase ekaunti eyio nigo abwatoka amasakara aye gochia ase ekeombe keria ki'obochori ne chimbibe IEBC ase atebire buna nachie korwa obokoreri gochia ase amenyi b'ensemo eyio abwo ababoriri banyare komobwatia oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Amasakara nigo agendererete kobekwa ase ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC, erio abakoboria ebirogo ao ao kobeka amasakara ayio, erio koringorigwa koreng'ana nekiombe ekio. Ime y'Ekaunti ya Nyamira, oyokoboria ekerogo ki'abang'ina omosubati Ann Rinyakerario nigo abeka amasakara aye erio gwancherwa gochaka chicampaign chiaye bene ase aakera ekiombe ekio ki'obochori buya ase ogokora egasi ase obwango. Gosubmit amasakara a IEBC, ngoteba ng'a yaba very peaceful, abanto baria ba IEBC igo bare abanto abaya, batabwati mang'ana, batoa chingaki chinyororo, twakora buya, nabo naegwe ecertificate yane eywo ngochia kogenda nere omotienyi onane tarehe tisa, ase ekenyanganyiro ekio. Ase chingaki echio omosubati Enid nigo atuguteire are chingwana chiabeire chigokwanwa buna bwerusirie ase ekerogo ekio. Nintagete goteba ng'a abanto baria babere bagoteba ng'a Enid orure ase ekenyang'anyiro, rero nagenda iga aria nabekire amasakara nancheirwe imbe oyomo ase baria bakogenda gochia korwanera ekerogo eke kia abang'ina Nyamira County. Naende ngochia korwanera korwa echama ya PPOK, Progressive Party of Kenya, alama ne etochi. Igo ng'a abari abanto baria bare abarimo bakona kong'aina abananchi ng'a onye dio ntigeire, igo ntagete kobatebia iga abananchi baminto ba Nyamira, ing'a ekero ora ndatige igo nkobatebia inche bweka, inche bweka ndatebe ng'a bono natigire gose natigire nyagete. Boigo nigo aire ribaga riaye ri'abene na kweyakera ekoko. Naende mbateebie ng'a ande Nyakerario nere oisaine ase ekerogo eke ase engencho ninde tayari gochia gokorera abang'ina na abana youth na abaremavu, abang'ina mbare iga aria bare single, abang'ina mbare iga aria ababuraka, nonya na abagaka ababuraka mbare aria, batakeire barigereirwe na omong'ina. Basabe ng'a komoranche omotienyi onane. Tara nainche korwa bono mpaka omotienyi onane, mogoika tarehe tisa, mong'e ekerogo ekio, ngende mochie korora ng'aki ngokora egasi eyio. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.